ជម្រាបសួរលោកស្រីនិងកញ្ញាដែលកំពុងតែតាមដានទស្សនានៅកម្មវិធីផ្សាយរបស់ស្ថានីយ៍ទូរទស្សន៍អប្សរាពលិដមួយជាទីក្រុមចា៎នៅពេលនេះពីនាទីមុខម្ហូបពិសេសក៏បានវិលមកជួបលោកអ្នកជាថ្មីម្ដងទៀតតាមពេលវេលាដែលបានកំណត់ចា៎លោកអ្នកប្រហែលជាចង់ដឹងថាពីនាទីរបស់អ្នកខ្ញុំនៅសប្ដាហ៍នេះនឹងមាននៅមុខម្ហូបអ្វីប្លែកទស្សនិកជនទាំងអស់ជាទីមេត្រីនៅពេលនេះក៏សូមអនុញ្ញាតជួបជាមួយនឹងតារាគិតយុសដែលស្
ចាសុខសប្បាយចាថ្ងៃនេះលឺបងតារាបានស្រាវជ្រាវមុខម្ហូបមកមុខទៀតណាមកចែកជូនដែលជាបတ်ពិសោធន៍ដល់ទស្សនិកជនណាណាបងអស្ចារ្យពេលមួយនោះនាងខ្ញុំតែដើរលេងនៅប្រទេសជិតខាងទៅយើងចូលហាងមួយយើងញ៉ាំអញ្ចឹងទៅចាចាអញ្ចឹងក៏ល្អដែរណាបងហើយបានចេះឲ្យសមាជិកមកចែករំលែកបတ်ពិសោធន៍សម្រាប់បងប្អូនស្ត្រីយើងនៅក្នុងប្រទេសយើងផងណាបងចាចាអញ្ចឹងបងតារាប្រហែលជាទស្សនិកជនគាត់នឹកបងនឹងជំរាបសួរគាត់តិចណាចាជំរាបសួរទស្សនិកជនថ្ងៃនេះវត្តមានរបស់នាងខ្ញុំថនតារាជួបជាមួយនឹងក្នុងកម្មវិធីម្ហូបឆ្ងាញ់ពិសេសចាមុខម្ហូបពិសេសមុខម្ហូបពិសេសជាថ្មីម្ដងទៀតចាចាឲ្យតែមានមុខម្ហូបពិសេសស្ម័គ្រចិត្តឡើងមកចែករំលែកបទពិសោធន៍ណាចាអរគុណច្រើនបងតារាអញ្ចឹងចំពោះមុខម្ហូបយើងថ្ងៃនេះមានឈ្មោះអីបងឃើញគ្រឿងផ្សំច្រើនណានេះចាគឺញោមពពាយញោមពពាយចាអញ្ចឹងគ្រឿងផ្សំញោមពពាយមានអ្វីខ្លះបងរៀបរាប់តែម្ដងចាមានពពាយបង្គាសាច់ជ្រូកចិញ្ច្រាំចាចាពងទាទឹកអំពិលទុំសណ្ដែកដីម្ទេសបំពងខ្ទឹមក្រហមបំពងខ្ទឹមក្រហមនិងខ្ទិះនេះគឺជាក្បាលខ្ទិះសុទ្ធចាគឺអត់លាយទឹកទេចាហើយគ្រឿងផ្សំជាបន្តទៀតមានដូចជាប៊ីចេងចាអំបិលទឹកត្រីស្ករត្នោតនិងបង្គាក្រៀមចាចាឃើញតែមុនដំបូងយើងត្រូវការធ្វើម៉េចបងចាមុនដំបូងគឺយើងត្រូវការហាន់ពពាយសិនហាន់ពពាយចាហើយក៏សូមជម្រាបជូនដែរថាពពាយនេះមុននឹងយើងយកមកធ្វើជាញោមពពាយនេះគឺយើងបានត្រាំជាមួយទឹកកកដើម្បីឲ្យវាស្រួយឲ្យត្រជាក់ស្រួយណាបងចាចាអញ្ចឹងបងជួយឆាសាច់ឲ្យឆ្អិនឲ្យចាហើយបងហាន់បន្លែចាឥឡូវចាប់ដាំហាន់តាមពិតប្រកែដែរណាបងប្អូនតារាទៅប្រទេសជិតខាងឃើញអីផ្លែកមកទូរស័ព្ទមកបងភ្លាមណាចាក្រោយទៅទៀតឲ្យបាននឹកបងអញ្ចឹងបងបានចេះបាត់បានលេខបាត់ពិសោធន៍ពីបងប្អូនវិញណាចាជិតទៅទៀតហើយនិយាយទៅពេលដែលយើងញ៉ាំយើងចាប់អារម្មណ៍មុខម្ហូបណាដែលយើងគិតថាឆ្ងាញ់ណាបងប្អូនចាចាបងដែរជិតទៅទៅបងចូលចិត្តញ៉ាំផ្លែពពាយហ្នឹងដែរទេចូលចិត្តបងពពាយអូចូលចិត្តណាស់លក់ថៃប្រៃអីចាចានលក់ប្រហុកកសាំងអីចឹងណាអូនចាចូលចិត្តហ្មងបន្លែពពាយគឺថាជលក់ជាមួយប្រហុកជាមួយពីអីឆ្ងាញ់ចាមានអត្ថប្រយោជន៍ច្រើនដែរហើយលក់ដូចឆ្ងាញ់ហ្មងណាបងចាពេលដែលយើងជ្រើសយកមកធ្វើញោមអញ្ចឹងយើងនិយាយរួមបន្លែអីក៏យើងត្រូវតែជ្រើសយកបន្លែខ្ចីខ្ចីដែរចាហាន់ពពាយនេះយើងអត់ហាន់របៀបថាក្រាស់ពេកឬក៏ស្ដើងពេកមកល្មមដែរចាព្រោះអីបងមកស្ត្រីមេផ្ទះខ្លះគាត់ឃើញអញ្ចឹងគាត់អត់ដឹងថាហាន់ក្រែងលោគាត់មើលមិនច្បាស់អញ្ចឹងចាចាគាត់អត់ដឹងថាស្ដើងឬក៏ក្រាស់ឬក៏មើលទៅឃើញថាម៉ត់ពេកអត់ទេយកមកល្មមដែរចាឥឡូវយើងចាប់ដាំស្រូវប្រគាមម្ដងបងណាចាចាហើយយើងធ្វើអីទៀតបន្តមកទៀតអូនគឺធ្វើទឹកអំពិលចាទឹកញោមចាក៏តែនៅពេលនេះគឺបោះស្រែកដីសិនចាឥឡូវបងចាតការត្បាល់ចាអរគុណដាក់ច្រើនពេកយ៉ងចាគឺយើងដាក់មកល្មមដែរយើងមកចានណាបងចាចាហៀងជិតចប់បន្តិចប៉ុន្តែមើលទៅគួរចង់ទទួលទានណាបងគ្រឿងផ្សំចា
bông là bê hà bông ta là mũi púa nè máu nó máu là mũi púa muốn cha chưa chạy tha tôi sẽ chân coi là mũi púa đợi nên khi nhom đai đời xa một hộp bảo ôn đã ra nhiều âm hay miên khường xóm nó chở tiền miên tăng bậc kia sao bậc kia kềm sạch chuột anh chẳng tiền nó chả ăn bậc hề tất cô ấy cho tôi tiền hay sân đại đây nấy dương bọc ọt ao mọt lọc bay chỉ được tha riêng bảy bảy là mỏm đá trang cha đầm bay nập bay đại dương đại nhóm tự ao nghe cho cường trang bọn trang trang lấy tắc bóng phối xong phân hết kia đi mắm bọn trang trang sân đại đây có mọt đá trang sân đại đây có hai chân ôn đại thực hàng mà khang sân nó trang chà bà kia không cho ăn pê đầm bây giờ sạch được bà em nè bà ôn chà là một bà này hay bà kia là pê đầy dương chơi dùng kia dùng mà nhóm toà tại bà kia riêng thông thông mạnh chẳng ảnh chà hay sẵn là ồ sẵn thế là bà tha quát mình bà kia tuyệt tốt quát nhóm tên bà tha ớt mấy cái nhóm tên ớt sao chẳng ảnh bà ta đầm rỡ kia nó cứ bà kia cái thông thông á chà bà ôn chà dừng tích đá sông cơ chà. Của xa nhưng tập phi nè ông miền câu nó miền phâu nè tí đây miền tập phi nè dừng chà miền tập phi nè bên nâng chăm chập cầm thi bằng miền trào ồ chà à lấy bốn đà ra ở dừng thờ ca vừa ấy tiết bốn cứ vừa tặng phần cô bằng bằng được năng trùng hoa tặng phần chà à lấy dừng chập đam ở vừa tặng phần công bốn chà cứ rùng hoa vía chà cả bằng bạc ok xong chuyện ổn chà scott nout chà chưa rung ngoa cho mùi scott nout sẵn chà dương thời ca rung ngoa tật bật tung cho mùi scott nout ổn nó chà chà để ní dương đã tật bật tung chôl cứ dân đặt mình ở thế cứ bà đi màn và hai chia cả là chán cả là con chán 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 hai cứ dân đặt score thân nào score thân nào này cứ tiêm tia chán đái cứ dân cả là con chán chứ cứ dân đặt bẹt cả đà rồi chà hai dương cô biết nơi non phơi bả đi màn đài tội dựt chà tạch tạch nó tạch tạch chà chà dương thật cả cô tận phần tốt cho mùi nước có thân hạt tần chà cứ dương rồi ngọt ai cô đầm bay ai vì khắp ất tay mà đón chà chà dương cô ta thật khẩm chân đạp lưng tích tích nắp ổn chà đạp lưng tích tích chà ơi chơi lùi chùm này kê ban chở nè bố đà ra chá lát đây ta thật mình bắt đi sao chùm nổ chất á đây chà chô chất chân còn tờ chân ai chân này thật vừa bàn lụa được cái ngánh ai bằng hai tư xin lịch chân bàn này là dương ai bật lưng bàn này chà chà hay tật bà tôm ní cứ dương tiêm tì lì chùm mùi năng ba tì chà có bình tái dương ở toàn lì vì lợi năng tê dương dương tục vì mùi lớn tục ở vì trẻ trẻ sân tìm dương ai lì bàn ồ chà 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 là thịt chè hai thịt chè ai dương chà chà đã chàn chà chà hai mình tỏ má dương đã ba cái tì chà bốn chà bốn chà các bác tích là chà này cứ dương mơ bà đềm màn tập bà dương đá chà xong rồi bà lái nó sạch rồi bà dương chà chà
hay tất cả vậy tiếp ổn chạm tập mắt cứ dương chập ram xong kềng đôi chi chập ram một cái tật trầy chạm tập tập bị đặt tì đam chồn hay đặt tật trầy nạp ổn chạm đặt tật trầy cứ qua nơi non sập rìa bài ní pi sập rìa bài chạm chạm rú chiết tra ca prai em chạm chạm sạt bong rồi hai từ cả prai chúp em đó chị thọ mà đá nhóm như từ cả prai chúp em chà chà hai bên tọt máu cứ dương đặt bị chén chà nhạc tẹt trâu vé chà bị chén nhạc tẹt bằng chào té bằng can rồi chít này à hà là bao dương chà cứ dương đặt mùi sập rỉ chà chà chá rồi rồi hai ở lấy cứ dương chập đam nhom tại mà đón chập ổn chà mình chưa bọn đại chan ao nó chan nhom chà chập đam cứ dương xong sập rì chà cứ dương đặt lại bật lại bật pì ní châu từ món chà chà tập móc cứ sạch trụ chạp ổn chà dạ tặng ớt cho sạch trụ của dương ở tập pin nè dương cha hai vậy cho anh này sạch tràn lọ bông để chui a cắt chà chà tập móc cứ dương tạ bông kia chồi chà chà rồi chờn tí giờ đây trong sập phật đà phong rồi trong rồi lang cái lỗ lang là hôn chà hai tập móc cứ dương đạm một tí sờ chà chàm tê sát nắng bơi dương ăn chơi chơi ăn nhầm hay là chứ không phải đã bán này dương ăn đã mùi dục rìa thế càng rất chít chà chứ tao mà đang nhom thử miên hơi tít bánh chưng ăn nhấp ổn chà tao đập bơi dương miên ở bát thịt đa tơi tơi vậy tầm lệ đạp xèn chà hai dương đã tôm cà hòm sò chà tôm cà hòm sò ní cứ dương đã bơi côn sập rìa chà bằng kia cream chà bằng kia cream cứ dương đặt mình men ní dương đặt tam đại dương tha tam một hộp dương mà chan chà vô lấy chà giống pi sệt bia cà phê chà chương ai đặt lên từ đó bảy tam ở parimán bằng bài chà chà bảy sệt bia cà phê nó chà hãy cứ dương chập tam đuôi tật nhóm đặt trộn chà chà tặng nhóm này đại dương với cứ parimán này không lại cứ dương ai đã xạ bẹ cần đá các bán chà bọn chà dương ai đã bẹ cần đá sẵn là bọn chà bẹ cần đá sẵn hai cứ dương chập làm cố chà chập bò là sập chà chập bò là thế chập bò năng dương thực ca này giật phải sợi dây này chật bông thôi nè thực ca đã sợi dây hai đôi mày đã cào ấy chà đã sợi dây lấy năm má các bạn này làm bay ở chồng chìt chà xong chuyện ổn chà nhóm này mới tới khơi rồi chà khơi chàng thật tu tiên nạp ổn sạch tràn chuyện còn lại à tí mới tới xong khi nghe đẹp ta chà nhưng đã sẽ lại đây tạm để dương ở chỗ chật chà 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 ổn chà rồi cho hai lời dân đua đã chàn dịp chăm đã chàn tại mặt đòn đó chà ai khi lên chung ấy tức thấy tận bờ tung ấy nâng hay cái đường xong xem xế nó ổn chà bà mô sẽ trầy mẹp tác quạt lưu sâu nhòm bộ bí ấy quạt bà gọt chìa nhòm thơ mệt ở lời thằng ngày ní nên chồng bàn bằng hàng chú này chà nghe nghe tí chà tài khoản thường sắm chụp chụp một tích chờn tích đưa áp bị bạ thế hệ bóng sáng áp bị bạ thế tài khoản thay vì chụp chụp một tích chà nhẹ đã chô chất nhẹ đã mình chầm nắng chầm nồi chất cứ nghe thôi tế bốn chà
có mình bị bại đau ôn chung ca tới một mà hộp dương ở tờ trên này chụp chụp chân bàn chân anh chân đã bây cọp chật bật thị đà đã bây cọp chật cọp chật sai chân ngân áp ôn bên này dương chỉ trong phâu mà nè bên này dương thường mà hộp chứ đời hạc cọp chật phụ tư ăn miên rưu chết ăn chật đài chân dương mặt trần tích tư ở đây tí nâng ở ban tờ tuôn nơi rưu chết chân anh mà hộp chân anh hai trời ca tập tay làm o để coi sát chà đâm bay ao khởi tới chọn thử tua tiên tại mà đó mà đó cha mà chan là mồm mà chan bập móng nè là mồm đây tha cha mà sạch dương đặt mà chan tìm mà chan cha hay mà cầm cua sa đây dương miền kia trầm tại buồn nè con nhầm là mồm tại cha buồn trầm nè cha lấy rồi cho nó dương chập đam rồi tâm tâm mầm bông chà tâm cà hóm tâm bay một can này thì... tâm cà hóm nằm mặt tây nắp ổn chà chít ngồi chà hai mặt tây nít cái dương đặt lủng ó tất cả anh nhầm bàn đài sùi sùi nắp ổn sùi sùi còn là tha hờ cho bố nẹt đại quạt ở chơi nhầm hờ gì mà bạn đài chà chà sau mai vậy nè bón chuối bù bông tia anh tính quá chà bông tia mán ốn chà mực cọp chà khi mán bù chỉ pí cọp bán rồi có thêm bị bay chầm đặt tiếp cọp bán chà chà bán ấy bây giờ mẹ chặt con cho mùi tiên chá dương đặt lầm o tập bàn đặt bàn ấy bớt xanh chỉ cho chất được non cầm cơ sa cho chất cứ dương đặt đặt tràn bàn chàng cười trăng tổ tua tiên nên em ôn đã ra bậc cai men nữa nghe chà còn khi mộng hốt cười trăng phượng mỏng á mưa bông mưa tinh mưa ôi tầm nón á chơi riệp trăng mưa tới cười trăng tổ tua tiên thì đó hay mớ ngồi như này ổn chà chà mà trong thơ miên ở đây ha pu ấy miên cô ấy cô đái này bề đái là buồn à thưa chà chà mưa tới khăn nhom ở khăn ngồi mỏng á nắp ổn chà chăng ở chui ta rút chìa chẳng ná miền tập lụa chà miền tập lụa chăng bong lụa tì sần chăng bà chăng anh ai bận tụ bỏ ăn chăng anh chỉ miền tư tư sần chốt nữa nè hà ăn chăng anh chà chà nhưng mạnh đá ngặt hà sáng say thả ăn chăng anh chúng trong phép tha đối chiến chăng đây là món món bơ sen chip ôn đã bơ tích ba chip rai chà chà chăng ngay ôn đối chiến pi sai chúng trong tu sinh chôn ai sa là bong bàn tăng cặp tới mộng mà hộp ni vi mình ấy lỡ phụ mà mặt tiết nó đòi sai và pi ấy nó cả class tới suối chăng ngay tiết chà đối thử món đó phụ tọp cho mùi sạch kia tiết rất là chăng ngay rất là châu chip rồi ấy vì thời chúng mình đang vật kia chà thôi bà ta mong một hộp ní vì mới tới chụp chụp chuẩn mình đang nghe thưa tề chà hay từ tôi ban đôi chiếc ngang tiệt chân được nè bà trăng đắng là nghĩ sao là bông ban tại mà đòn chà bất chiếc ngang mình từ sao ôn đã ra nó hồi thế nào đây bị xe mỏng đó chà thằng ngày cai mưa lụi bắp bị sập khăn nào ban là xa từ sập bắp bông nguồn chân đi đó chà ok chị đàn
cha lợi lực sư lên nhà chị tìm mẹ trái cả bằng hàn chư nơi một hộp tí mối bị cảm thi đã bao dưỡng cả bàn đuổi ra hai mân phơi cả bằng hàn chư nơi một hộp tí bì chìa bằng tỏ tiết nhưng khi nhóm tên quý nhạc xong ăn nhạc xâm rạc mùi phát sân. សូមជម្រាបសួរលោកស្រីនិងកញ្ញាដែលកំពុងតែតាមដានទស្សនានៅកម្មវិធីផ្សាយរបស់ស្ថានីយ៍ទូរទស្សន៍អប្សរាពលិដមួយជាទីគោរពចា៎នេះពេលនេះពីនាទីមុខម្ហូបពិសេសក៏បានវិលមកជួបលោកអ្នកជាថ្មីម្ដងទៀតតាមពេលវេលាដែលបានកំណត់ចា៎លោកអ្នកប្រហែលជាចង់ដឹងថាពីនាទីរបស់អ្នកខ្ញុំនៅសប្ដាហ៍នេះនឹងមាននៅមុខម្ហូបអ្វីផ្លែទស្សនិកជនទាំងអស់ជាទីមេត្រីនៅពេលនេះក៏សូមអនុញ្ញាតជួបជាមួយនឹងតារាគៀតយុសដែលស្ម័គ
Chà, sọc xa vãi. Ngày nay lưu bọn đã ra bàn xa rai chương mộng hộp mộc tiết đó mà chạy chùn đi ra chị bọt bị sao đó tôi sẽ chân đó nè bọn. Ở xa bê mùi đô đi chồng tại đà lên nập tế chật kháng tới dương châu hàng mùi dương nhằm chẳng tới. Chà, chẳng có lỡ đó nè bọn. Hay bàn cháy hay xa mạng chất màu chạy rồng lệ bọt bị sao đó. Xâm đạp bọn bọn sẽ trầy dương nơi khăn bọn tế dương phong nè bọn. Chàng chứ ôn đã rap hai chữ tôi xin được chốn quạt nặc ôn nên chụp xu quan tí cái nó chào chụp xu tôi xin được chốn thằng anh đi vào tầm miệt bao nhiêu khi nhom thon ra chụp chụp mũi đằng nòng cam vị thí một hộp chén bị xe chà một hộp bị xe một hộp bị xe chứ thay một đòn tiệt chà chà ao tầm miệt một hộp bị xe mà chật lang mà chạy được lệch vào sáu đó nè chà con chưa ăn ôn đã ăn chừng chấm bùa một hộp dương thằng anh đi miệt chụp mũi bông khinh cứng xăm chờ nè nè chà cứ nhom bộ pì nhom bộ pì chà chừng cứng xăm nhom bộ bây miền ở bảy khắp ôn đi bọc tạm đón chả miền ở bờ bìa bồng kia sạch trục chân trắm chả chả bồng tía tận bờ tôm sẵn đây đây mặt tê bồng bóng tôm cả hồng bóng tôm cả hóm nặng tì ní cứ chỉ bạc tì sọt chả cứ ăn lì tật tê chả hai cơm xong chỉ mình to tiết miền đôi chì bị chén chả ẩm bấm tật trái scott nout nâng bằng kia cream chà chà khởi thân mình đã bổ dưỡng từ cà thơm mạch ổn chà mình đã bổ dưỡng cư dưỡng trái cà hàn bộ bì sần hàn bộ bì chà hai cơ sông chụp điều chung đai thà bộ bì đi mình đang dưỡng cho màu phở chì nhòm bộ bì ní cư dưỡng bàn trăm chụp mùi tật cọ đậm bay ở vị sư rùi ở vị sư rùi nè bổ dưỡng chà chà chẳng bông chuối cha sạch ở chân áo chà hay bổ hàn bà lại chà lấy chập đám hắn tham bất bạc cai đây nó ôn đờ rá từ tê chất khang khởi nhảy lại máu tù sao mọc bong phliếm nó hay khỏi tơ tiết ai ban nặc bong chăng bong ban che bận ban lại bận vì sao bị ôn với nhá chà chụp tơ tiết đấy vậy tới pe đại dương nhắm dương chập ở rộng một mà hộp na đại dương trôi chặt nó trôi chặt đó chà con gái anh chị tôi tới bong trôi chặt nhằm lại bộ phía nhằm đa chí cho chất con tập chiếu cho chất năng chịt chà xong chuyến bộ chà nhóm đi mơ tới khơi người ta khơi trăng thật tôi chịt nha bộ sạch tràn chị nguồn lại à tí mình tới xong khi nhớ đại ta chà nhưng đã sẵn lại đây tam đầy dương ở cho chất chà chà
Chà bà ôn. Chà rụt rồi hay là dương đua đạ chàn. Dương chăm đạ chàn tại mặt đòn á. Chà. Ai khi lên chung ý tức thấy tận bà tùm ấy nâng hay cái đường xong xem xế nè ôn. Chà. Bà mong sẽ trầy mẹp chắc quạt lưu sâu nhòm bà bí ấy. Quạt bà gọt chìa nhóm thường mệt ở lấy thằng ấy nên trong bàn bằng hàng chú này. Chà. Nghe nghe tí. Chà. Tại khoản trường xong chếp chụp một tí trởn tí. Đưa áp bị bạ thế hả bông xây? Áp bị bạ thế tại khoản thay vì chếp chụp một tí. Chà. Sẵn khăn nẹ đã chô chất nẹ đã mình chấm nắng chấm nối chất cứ nghe thôi tí bốn. Chà. Có mình bị bạ ấy đâu ôn chung ca tơ mục mà hộp dương ở tờ chân này chếp chụp chân bán chân anh. Chà. Chân đã bây cọp chất bật thị đa, đã bây cọp chất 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 đây hạt cơm cửa xa phụ tư ăn miên rưu chết ăn chật đài chân dương mặt trần tích tư hạt đây tí nâng ở ban tử tuôn rưu chết chân ngành mà hộp chân ngành hai trời ca tộc tay nằm o để coi xa chà chà nằm bay ao khởi tới chọn tử tuôn tiên tay mà đó mà đó cha mà chan là móm mà chan bập móng á nè là móm đây tha cha mà sạch dương đã mà chan tri mà chan cha hay mà cầm cua sa đây dương miền kia trầm tại buồn nè con nhầm là móm tại cha buồn trầm nè cha cha lấy rồi cho lá dương chập đam rồi tâm tâm mầm bông, chà tâm cỏ hóm, tâm bay một can nơi tâm cỏ hóm đang mặt tê nắp ốn, chà chít ngồi, chà hai mặt tê ní cái dương đặt lủng ó, tất cả anh nhầm bàn đài, sùi sùi nắp ốn, sùi sùi còn là tha hờ cho bố nẹt đại quạt ở chơi nhầm hờ vì bà bạn đài chà chà à, sau mà lụa thầy thầy ấy ấy chà chà lụa ta học tập sang ấy chẳng hạn nào chà cho chất mong bạn lại vừa biết cứ tha chỉ lụa chỉ mùi ta học chỉ mùi bị ấy chẳng hạn chà mẹ thạm bà giáo chà đài hay lụa được chẳng hạn món nữa ngập ổn chà bây đại dương chưa vô một tôi nhòm chẳng dương vậy rúm bản lái cái dương ta ra ta chơi cho bản lái chơi chơi đài chà hàn bột bia ní dương ớt hàn là việc thà crack bê rồi có sẵn bê mà làm mồm đấy chà rồi ấy bò mồm đây mình ta khá quạt khơi những quạt ở đăng tháng hàn thành lô quạt mơ một chút ba chẳng á chà chà quạt ở đăng tháng đai rửa cá rửa mưa tới khơi tháng mọt pe à đây vô mà làm mồm đài chà lấy dương chập đam sổ bạc kia mà đông bôn đấy chà chà hay dương thưa với tiết bình tọa mà tiết đón cứ thưa tật bẩn chà tật nhom chà còn tái nơi bên này cứ bọc sạch đây sẵn chà lớp ôn chà tất cả đã bao chà ở con là chà đàn kê gió chà cái dương đạm mà là mồm tay cái dương mà chán nó ôn chà chà hiện chụp chụp một tích bàn tay mới tới quê trong từ tôi tiến đó nó bỗng cứ sóng chà bông là bê hà bông ta là mũi púa nè máu nó máu là mũi púa muốn chà chưa chạy tha tôi sẽ chân coi là mũi púa đợi nên khi nhóm đai đời xa một hộp bảo bông đã ra nhu âm hay miên khường sóng nó trở tiết
miền tăng bậc kia sra bậc kia kriem sạch chuông anh chẳng tiệt nó chả ăn bậc hề đấy cô ấy cho tôi tiền hai sân đại đây nấy dương bọc ọt ao mọt lọc về chỉ được tha riêng bảy bảy là mỏm đá cha đầm bay là về đại dương đại nhóm tự ở nghe châu cường cha bọn cha cha lấy tắc bóng phố xong phân hết kia đi mắm bọn cha cha sân đại đây có mọt đá cha sân đại đây có hai chân ôn đại thực hàng mặt hàng xin nó cha chà bậc kia công cho anh pe đầm bay sạch nước bãi em nằm ổn chà là một ba này hay bậc kia là pe để dùng chơi dùng bậc kia dùng mà nhóm toàn tập bậc kia riêng thông thông mình chẳng hạn chà hay sờ là o sờ cái là bậc tha quạt miên bậc kia tuổi tối quạt nhóm tên bậc tha ấy mấy cái nhóm tên ở sau chừng ngắn rồi ta đầm rỡ kia nó cứ bậc kia cái thông thông á chà ổn chà dừng tịch đá sáng tức chắc của xa nhưng tập phim nhẹ đường đôi chì chập ra môn kế tật trầy chà và tập bị đặt tì đào chôn hay đặt tật trầy nắp ổn chà đặt tật trầy cứ qua nơi nông sạp rịa bài ní pi sạp rịa bài chà rú chiết trơ ca prai em chà sạt bong rồi hai từ cá prai chúp em đó chỉ thong mà đá nhóm như từ cá prai chúp em cha hai bên tổng máu cứ dương đặt bị chén cho nhạc tẹt rồi vé cha bị chén nhạc tẹt bằng chào té bằng can rồi chít này à hà rồi bao dương cha cứ dương đặt mùi sập rỉ cha chá rụi rò hai ở lấy cư dương chập đam nhôm tại mặt đón chạp ổn chà cùng chân bọn đại chàn ao nó chàn nhỏ chà. Chà chập đám cư dương xong sạp rỉ chà cư dương đặt lại bật lại bộ bia ní châu từ môn chà chà tập móc cứ sạch chuột cha ổn cha đã tặng ớt cho sạch chuột của dương ở tập pi nè dương cha hai vậy cho anh này sạch tràn lọ bông này chui à cắt cha tập móc cái dương đã hoàn kia chuột cha rồi chén tí giờ đây trong sập đá phong rồi trong rồi lang cái lỗ lang là hốt chà hay tập mắt cái dương đạm một tí sờ chà một tí sờ năng bơi dương ăn chơi chơi ăn nhầm hay là chứ không phải đạm bán này dương ăn đạm mùi dục rìa tới cà rốt chít chà chỉ cần đang nhầm thường miền hay tí vẫn chưa ăn nhấp ổn chà ta đập bơi dương miền ở bát thì đa tôi vậy tầm lệ đạm xèn chà hay dương đạm tôm cà hòm sờ chà tôm cà hòm sờ ní cái dương đạm bầy côn sập rìa chà hay bằng kia cream chà bằng kia cream cứ dương đặt mình men ní dương đặt tam đại dương tha tam một hộp dương mà chan chà vô lấy chà giống pi sập rìa cà phê chà chương ai đặt lên từ đó bầy tam ở parimán bằng bài chà bầy sập rìa cà phê nó chà hãy cứ dương chập đam đuôi tận nhóm đặt chồn chà các nhóm này đại dương với cứ parimán này không lại cứ dương ai đã xả bẹ cành đá các bán cha bọn cha dương ai đã bẹ cành đá sẵn là bọn cha bẹ cành đá sẵn hai cứ dương chập làm cố cha chập bò là sập cha chập bò là thế chập bò này dương thời ca này giật thời sợi dây này chật bông thời ca đã sợi dây hai đứa mày đã cào ấy cha đã sợi dây lấy năng má các bạn này làm bay ở chập miền cầu nó miền phố nè tí đây miền tập pin nhẹ dương chà miền tập pin nhẹ bên nâng chạm chập cầm thì bằng miền trào ồ chà anh lấy bốn đà ra ở dương thời ca vừa ấy tiết bốn cứ vừa tặng phần cô bằng được chân năng rùng ngoa tặng phần chà
ឥឡូវយើងចាប់ផ្ដើមធ្វើទឹកអំពិលទុំបងណាចាគឺរងាស់វាចាពីការបងបាត់អូខេសុំជួយបងចាស្ករត្នោតចាជារងាស់ជាមួយស្ករត្នោតសិនចាយើងធ្វើការរងាស់ទឹកអំពិលទុំជាមួយស្ករត្នោតបងណាចាចាឥឡូវនេះយើងដាក់ទឹកអំពិលទុំចូលចាគឺយើងដាក់មិនអស់ទេគឺបរិមាណប្រហែលជាកន្លះចានកន្លះកូនចានចាចាហើយគឺយើងដាក់ស្ករត្នោតស្ករត្នោតនេះគឺទៀមទាច្រើនដែរគឺយើងកន្លះកូនចានហ្នឹងគឺយើងដាក់ពាក់កណ្ដាលតែកាអីទៀតបងចាហើយយើងកូរវានៅក្នុងភ្លើងបរិមាណដែលតូចយឺតចាតិចតិចណាតិចតិចចាចាយើងត្រូវការកូរទឹកបន្តុំជាមួយនឹងស្ករត្នោតសិនចាគឺយើងរងាស់ឲ្យកូរដើម្បីឲ្យវាខាប់ស្អិតតែម្ដងចាចាយើងកូរតែតែខាប់អញ្ចឹងដាក់ភ្លើងតិចតិចណាបងអូនចាដាក់ភ្លើងតិចតិចចាចេះលួចចំណេះគេបានច្រើនណាបងអូនតារាឆ្លាតដែរតាធ្លាប់មានបងអ្នកចំណូលចិត្តណាដែលចាំចូលចិត្តអញ្ចឹងគ្រាន់ទៅយើងអាចឆ្នៃធ្វើបានភ្លក់នៅផ្ទះឆ្ងាញ់អាចបង្ហាញទស្សនិកជនបានហើយឥឡូវយើងអាចបិទភ្លើងបានហើយចាចាហើយទឹកអំពិលទុំនេះគឺយើងទៀមទាលាយជាមួយនឹងក្បាលខ្ទិះចាឥឡូវក៏ប៉ុន្តែយើងអត់ទាន់លាយវាឥឡូវហ្នឹងទេយើងទុកវាមួយអន្លើទុកឲ្យវាត្រជាក់សិនទើបយើងអាចលាយបានអូចាចាចាឥឡូវត្រជាក់ហើយត្រជាក់ហើយយើងចាចាក់ដាក់ចានចាចាហើយបន្តមកយើងដាក់ក្បាលខ្ទិះចាបងអូនចាបងចាក្បាលខ្ទិះកន្លះចាននេះគឺយើងមើលបរិមាណទឹកអំពិលរបស់យើងដែរចាសំមួយបន្លែនឹងសាច់របស់យើងចាចាហើយតែការໄວទេបងអូនចាបន្តមកគឺយើងចាប់ផ្ដើមសំ